Koj los thaum twg rau hauv no lawm? Thaum twg nws hais li cas rau koj koj los? Xam txog zaum no tau pes tsawg xyoo? Koj tes dej tes num los rau hauv nws yog koj yuav ua li cas? Kuv los coj nws, tus niam tsev no zoo kawg nkaus kuv coj nws xwb. Siab ntev kawg nkaus, ib txwm thaum yau lawv cem los li nws yeej siab ntev kawg nkaus, ua tsaug hais li na. Cas koj hais tias koj xwb tab sis zaum no mas ho tias coob tus kav qhov txhia chaw thiab yog ua cas? Coob mas tab mas yog tus loj mas yog kuv xwb ne, ho cov me mas mus kav cov me, cov me xwb. Yog li ntawd koj coj pes tsawg tus los kav lawv tus niam tsev no cov neeg? Coj 10 leej nkaus. Koj qhia cov npe tam sim no. Ib tug Maib, ib tug Mos, ib tug Ntshu, ib tug Xaus, ib tug, hais nrov me ntsis, ib tug Maib, ib tug Xus, ib tug Ntshaus, ib tug Ntshiab, ib tug Ntshu, ib tug Ntshob, ib tug Ntshi no, tub mab tub qhe na. Leej twg yog tus tis npe rau cov npe ko? Yog kuv tis ntag, kuv cov kuv coj los mas. Thaum tsis tau los rau hauv tus niam tsev nej nyob qhov twg? Peb nyob tom ntuj tawg. Leej twg kom nej los tod los? Kuv ua txiaj txiaj nkawm kuv los ntsib xwb mas nws zoo heev mas kuv los kav xwb. Nws zoo kawg, thaum me nyuam ntxhais los nws zoo kawg nkaus kuv los kav xwb. Mas yog nws kuj zoo tshaj plaws, nws siab ntev tshaj plaws. Nws zoo tshaj plaws, kwv tij los nws hlub tshaj plaws txhua tus. Kuv kav tag nrho. Saib ntawm no, tsis txhob ua nphav lub xov tooj ntawm no. Yog li ntawd, kuv nug koj ntxiv. Koj puas paub hais tias koj twb yuav tau tawm sai sai ntawm no? Kuv paub kawg, kuv twb ua tsheej tuag hnub no. Tsis paub, ua tsheej tuag hnub no tam sim no ntag. Paub tias ua tsheej tam sim no mas hnub yuav tawm mas kuv thiaj ua luaj rau nws tus niam tsev no mas. Kuv thiaj hais tias kom nej cov xwb tuaj tas du lug. Tab mas nws tus txiv tsev tsis tau los mas zoo siab kawg ib chim tau los mas nws tsis tau paub na. Kuv nug koj na. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv nug koj qhia kom tseeb tseeb na. Yog vim li cas lawv tsev neeg ntawm no iab nrog oo pug thaum ib ntuj raug teb xeeb los nkawd yuam kev mus ua txog txhaum lawm es kuv thiaj ua li no. Leej twg ua nkawd yuam kev? Dab Ntxwg Nyoog. Dab Ntxwg Nyoog yog leej twg? Nrog oo. Koj hais tsis yog? Twb yog koj ntag sav. Yog kawg, yog kuv tshaj mog, yog nkawd pes tshaj yog. Yog vim li cas koj ntxias nkawd? Kuv yeej paub tias yuav tau mus qhov khev cai tau zoo no kuv ntxias kom nkawd noj tsob txiv ntawd mas nkawd thiaj ua ntawd puas tsuaj tag ntiaj teb. Kuv twb sam hwm kom koj txhob nphav ntawm no ne. Zoo siab kawg tias kuv ua hais li xwb. Ua ntej thaum koj tsis tau ntxias nkawd, koj nyob qhov twg? Kuv nyob hauv lub qhov tob tob. Ua ntej thaum hauv lub qhov tob tob thiab koj nyob qhov twg? Kuv yeej nyob ntawd rau ntawm Vajtswv xub ntiag xwb tab kuv txawm ua txhaum mas kuv mus nyob hauv lub qhov tob tob lawm. Yog vim li cas koj ho ua txhaum rau Vajtswv? Kuv xav ua tus loj. Yog ua cas koj ho xav ua tus loj? Kuv xav tus siab tshaj Vajtswv. Koj puas paub tias Vajtswv yog tus tsim koj, koj mus ntshaw lub meej mom ko? Kuv paub kawg li no mas kuv thiaj xav tias kuv ua tus loj tau kuv kom loj zog Vajtswv no tab. Vajtswv mas cia muab kuv rau txim xwb na. Koj coj pes tsawg leej nrog koj ntxeev siab rau Vajtswv? Kuv coj 100 leej. Tsis tseeb. Tseeb kawg. Tsis yog 100 leej. Yog kawg, cas tsis yog. Thaum ntawd yeej muaj 100 leej nkaus na. Nej cov me tub xeeb ntxwv tom qab no nej yeej tsis paub. Koj hais tsis yog li Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus yuav hais cas no? Koj yeej paub kawg nkaus. Yog koj yog tus thawj koj paub kawg, tiam sis yog koj tsis yog koj yeej tsis paub. Ua cas koj ho hais tsis tseeb? Kuv twb kom koj hais tseeb tseeb ntawm Tswv Yexus lub npe no ne. Kuv twb hais rau koj tias yeej muaj xwb tab mas koj zam txim rau kuv, thov kuv tias yog kuv ib leeg xwb tab mas kuv lam ntxeev dag rau koj tas li koj muab kuv rau txim hauv ntuj tawg thiab. Hais los. Kuv yog kuv ib leeg xwb na. Thaum ntawd mas noj tsob txiv ntawd mas kuv ib leeg xwb, kuv ntxias Nkauj Iab nrog oo nkawd xwb. Nkauj Iab nrog oo nkawd thiaj poob kev txhaum tag, qab ntuj Hmoob no thiaj poob kev txhaum tag. Mas yog no mas peb tib neeg tus twg los thiaj ua tau noj tau haus. Pov hwm pov yoos, pov hwm pov yoos rau dab noj no ces no siab kawg no xwb mog. Ntawd yog kuv ua ntawd nej tsis paub. Lub sij hawm Vajtswv teem tseg rau koj, koj paub tshuav ntev npaum li cas? Paub tshuav ib pheeb xyoo xwb, tib tag xyoo no los. Lub sij hawm mas tag xyoo no mas kuv thiaj ua luaj rau koj na, kuv thiaj ua luaj rau tib neeg na. Lub sij hawm kawg xyoo no na. Tsis tseeb. Tseeb kawg, tseeb kawg kuv thiaj ua cheej luaj li. Tsis tseeb. Tseeb kawg na, kuv Vaj Lug Kub yeej muaj na. Tsis tseeb. Tseeb os. Kuv nug koj ntxiv. Thaum cov Hmoob tseem teev dab mus teev tiam tej pob zeb tej ntoo loj, thaum ntawd koj ua li cas rau? Muaj qhov ncauj, muaj qhov muag, muaj qhov ntswg, pov hwm pov yoos no ruag no no, ces lawv tau pa ces lawv rho niag mob ces zoo li xwb mog. Nws tias mus pov hwm pov yoos khi khaub hlab liab rau tej no no mas zoo tag si xwb. Pov hwm pov yoos ua ntawd xwb, ho tej pob zeb pob ntoo mas nws yeej muaj qhov ncauj qhov muag los noj tas dav tus xwb na tej no na. Mas Hmoob tsis paub tej Hmoob teev tiam dab tas li xwb, dab tsis qe mas yog no rau nej paub xwb mas. Kuv nug koj ntxiv, yog vim li cas koj ho muab hmuv los hno cov tib neeg ntawd? Cov tib neeg ntawd tes Vajtswv ntxeev siab rau kuv lawm ces kuv ntxeev hno ces kuv thiaj tau noj xwb. Yog tsis hno no ces kuv tsis tau noj mas kuv thiaj muab hmuv los hno lawv mas lawv mob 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 ces kuv muab hmuv tsho hlo ces lawv zoo. Kuv tus hmuv ntsia kiag rau lawv rov mob, rho hlo ces lawv tau zoo ces lawv ua neeb tiam kuv ces kuv tau pa xyab pa ntawv noj haus tsis tag ces kuv thiaj tau noj xwb mas. Yog ua li xwb, yog qhov tseeb tiag na. Los ntawm cov txiv neeb koj siv li cas? Kuv siv kuv lub tswv yim qhia lawv. Puas yog koj nkag rau hauv lawv? Yog kawg, kuv yog ua lawv tshee tes tshee taw ces lawv yuav ua neeb ces mus tau taub hau npua los noj yug lawv yim neeg. Qhia kom tag nrho zaj ko. Zaj no mas koj xav kom qhia qhia tag. Mas lawv mus ua neeb mas lawv tias, Thuaj, tsis muaj neeb, koj zoo kiag rho hlo mus los no mas ces zoo kiag mas kuv mas tau ib pluag noj txais ib pluag xwb mas. Mas nej tsis paub txoj kev ua neeb ua yaig ntawm cov txiv neeb ces yog li no, tej tug ces dag noj dag haus, tej tug ces yog kuv lub chim, ho tej tug ces lawv dag noj dag haus xwb ces nej tsis paub ces nej thiaj mob zoo lawm os, siab ua siab loj. No ces nej siab loj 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 ces nej cia, cov ua dab ces cia tias zoo lawm no xwb, muaj yam nej ntseeg Tswv ces nej thov Vajtswv ces nej tias Tswv Yexus pab no ces Tswv Yexus pab nej xwb mas ua li ntawd xwb. Kuv nug koj ntxiv na. Hauv lub zos ntawm no, koj tseem ua dej num li cas rau cov neeg tsis ntseeg? Kuv tseem hais tias kom lawv txhob los ntseeg tsaws lawv lub pob ntseg no. Yim nrad mas kuv tseem ntsaws pob ntseg ruaj kawg. Yim nrad yog leej twg? Tsu lawv ni. Lawv mas koj niaj hnub hais kom lawv tuaj, kuv ntsaws lawv pob ntseg. Kuv ua tej dej num tsis pub lawv pom. Tooj khwb los lawv pom zem zuag, lawv pom zem zuag me ntsis. Yog koj coj coj lawv mas lawv thiaj pom zem zuag, lawv niam lawv txiv lawm tab ib chim no koj coj lawv los ua ntsia kuv cov txuj ci rau mas lawv mam paub tias muaj dab muaj Vajtswv ne. Lawv tsis tau paub tias muaj dab muaj Vajtswv. Koj sim hais rov qab mus rau koj cov tim tej pw ha uas koj ib txwm nyob tid soj, ua cas cov tib neeg tid hnov txoj moo zoo ho tsis ntseeg ho tawm tsam luaj? Cov tib neeg kuv ntsaws pob ntseg, kuv ntsaws pob ntseg zoo kawg, kuv ua kom lawv phem tshaj plaws rau koj xwb mas koj mus hais mas kuv phem tshaj plaws mas kuv npau tes ntxhias mas kuv xav kom lawv muab koj raws rov qab xwb. Mas kuv ua tus neeg heev tshaj plaws, ua lawv quav dej quav cawv, ua lawv phem, ua lawv nus niam yau, ua lawv ua laib, tus mus coj lawv ua laib yog kuv ntag. Mas kuv phem tshaj plaws, nej tus nej tsis paub yog dab ntxwg nyoog na, txoj kev phem mas yog ua no. Mas kuv coj lawv tus dab laug Nchaiv mas haus cawv loj tshaj plaws li loj li loj mas zaum no mas nws mas yuav ciaj khaub lawm li. Mas ciaj khaub mas niam thiab txiv los mas hais tsis tau li. Ho koj cov dab laug mas tseem tau zog me ntsis. Tab mas yog kuv tus ntsaws pob ntseg lawm no, kuv tus ntsaws pob ntseg mas kuv ntsaws nws pob ntseg rog rog. Koj muab yam dab tsi ntsaws? Kuv muab, kuv ua ntsej ntsaws los koj. Muab tog xyoob tog ntoo ntsaws ces lawv tsis hnov. Ho koj txiv mas, ntawm koj yawm txiv mas kuv tsis ntsaws, tsis hnov lawm. Koj mus qhia mas tsis hnov lawm. Mas yog koj coj tau koj yawm txiv mas lawv yuav los ntseeg. Lawv tus dab Nchaiv mas tseem tab tom ua kev phem xwb. Tag qhia koj paub. Lawv tus dab Nchaiv no ua kev phem loj tshaj, tseem haus cawv loj nkag rau kuv tuag teb, tseem yuav ua txuj ci zoo tshaj rau kuv tuag teb xwb. Coj tib neeg tim tej puag npom puag ha, tus twg los haus cawv rau nws xwb. Kuv nug koj na, qheb ncaj ncaj ntawm Tswv Yexus lub npe na, kuv yog Vajtswv tus tub txib, yog koj hais tsis tseeb, koj yeej paub hais tias Vajtswv yuav luj lub luaj li cas rau koj lawm. Yog li ntawd, kuv nug koj, ua cas koj pheej nkag rau cov poj niam xwb? Cov poj niam mas nws muaj tsis muaj txiv li. Nws txiv kuv muaj tab nws txiv tsis tshua hlub mas kuv nkag xwb na. Nws txiv hlub mas kuv yeej tsis nkag, tab mas nws txiv tsis hlub. Tus niam tsev no mas nws txiv tsis tshua hlub them na. Koj tsis txhob dag li ko. Thiab nkawd niam txiv mas yeej zoo kawg nkaus tab mas tus txiv mas sij dub dub tsis tshua hais nws mas tus niam tsev muab tsis tu siab mas kuv nyob tau hauv. Hais no rau koj paub xwb. Tsis tseeb, qhov ko yeej tsis yog. Yog kawg, yeej yog, tab mas kuv yeej kav thaum me me los lawm mas kuv ib txwm kuv yeej nyob thiab. Zaum no hauv lub qab ntuj ntawm no, nej tus thawj yog Xatas puas yog? Yog li ntawd, nws txib tes dej tes num kom nej mus ua zoo li cas rau lub ntiaj teb ntawm no lawm? Nws txib kom peb mus hais tib neeg txhob los yuav Vajtswv li zaug li xwb. Nej mus ua li cas rau tib neeg? Peb mus ua ntxeev ua ntxias ua phem ua qias rau tib neeg kom tib neeg ua phem ua qias xwb kom thiaj Vajtswv txhob yuav xwb. Peb yog cov mus chim kawg nkaus rau tib neeg. Cov haus dej haus cawv, cov niam yau niam yau mas yeej yog peb tag du lug xwb. Hais rau koj paub na. Koj sim txhais lub ntsiab ntawm qhov ko saib yog ua cas. Txhais lub ntsiab no, lub ntsiab no hais tias ua niam yau ces yeej tsis tau nyob hauv Vajtswv teb chaws, rau Vajtswv teb chaws ua dab tas du lug. Mus haus cawv kuj yog mus ua dab, yuav niam yau kuj mus ua dab, ua plees ua yi kuj mus ua dab. Hais ntxiv nej tes dej tes num seb. Peb tes dej tes num mas npaum li no ntag. Tej kev phem kev tsis zoo mas yeej mus tag saum dab xwb, cov ntseeg mas mus ua zoo saum Vajtswv teb chaws. Mas khib peb kawg nkaus, mas peb thiaj mus thoob plaws lub qab ntuj, nej mus txog twg peb kuj mus txog twg, nej mus txog twg peb kuj txog twg. Tej tug txog txog zog mas yog peb sib tsa no nej cov plab muag mas nej txog txog nej tsis hnov Vajtswv txoj lus. Nej tsis paub nej cov mus xib mus kawm mas peb tseem nrog nej nraim mas peb tsa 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 plab muag. Koj xav ntshe peb tsis paub no los? Tes paub nej paub, nej paub nej thov liab kuv lawb kuv tiag mas. Kuv tias cas nej nyiam lawb kuv luaj no tab mas kuv tsa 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 no tej tug tes Vajtswv chim los ti nkaus tes peb khiav tag si lawm li ne. Vajtswv chim tsis los mas peb yeej tsa nej cov paub muag, tab koj mas yog tus loj tshaj mas peb tsa tsis tau. Koj mas yog tus loj tus heev tus tuaj kub tuaj kaug, tus loj tshaj. Peb nrog tsis tau koj mus, ho cov xwb me peb nrog tau si. Hais li no xwb koj nej tsis paub. Peb nrog nej hauj lwm txog twg peb kuj nrog nej mus. Dab ntxwg nyoog peb hauj lwm txog twg peb kuj mus tas du lug. Mas peb yeej mus ua txuj ci thoob plaws lub qab ntuj no, kom lawv tib neeg los cem nej. Tus feej kuam lawv muab ntaus tom ub mas tiag peb ntag lawm. Peb khi lawv mas khi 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 lawv cov nom tswv lawm mas lawv thiaj muab foo ntau li ntawd xwb. Mas tiag neb los, neb tsis los mas maj mag kiag thiab. Txhob pom neb ntshai kawg mas Vajtswv tiag Vajtswv pub neb, kom neb rov qab mas neb thiaj dim ne. Ho nws foo kug mas nws siab loj mas nws cov mus mas nws cov mag peb lub voj hlua kiag. Tab Vajtswv tseem muab hwj chim loj kawg nkaus rau nws thiab. Vajtswv muab hwj chim loj kawg nkaus rau nws mas nws tseem thuab dab no tus teb chaws paub peb lub qe thiab. Nej foo kug mas tsis loj tshaj plaws. Txhob ntsuag pom neb mas neb nyob mas neb mag kiag thiab lawm tab neb mas tswv yim los zoo zog mas neb cia los lawm. Txhob muaj Vajtswv pab no ntshe neb tsis los tab Vajtswv pab Vajtswv ua nag loj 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 teb, neb tes ntshe Vajtswv tsis pub koj na no neb cia li rov qab tab yog tib peb ntag. Txoj kev no yog peb ua rau mas Vajtswv tsis pub neb los tig. Tej kev phem no tawm ntawm peb tuaj xwb os. Ntawm peb tib neeg yeej tsis muaj lub siab phem ne, tib neeg na. Dab Ntxwg Nyoog mas tus kav tas du lug qab ntug no mas peb kav txhua nrho nej txhua tus mus Vajtswv txoj hauj lwm. Tus twg ua tsis zoo peb yeej paub kawg nkaus. Mas zoo mas nej cov hauj lwm mas zoo siab kom nej ua tau zoo kawg nkaus Vajtswv tsev. Kuv nug koj ntxiv, yog ua cas koj yuav khib ua luaj rau Vajtswv cov me nyuam? Khib hais tias nej yuav tau mus nyob saum Vajtswv teb chaws zoo kawg nkaus, puas nyiaj puas kub, tsis ntxas iab, tsis muaj ploj tsis muaj tuag, tsis muaj tshav kub tshav los ntub nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj kev txom nyem, tsis muaj kev tshaib kev nqhis. Saum Vajtswv teb chaws mas tsis muaj kev sib yuav, tsis muaj kev zoo, zoo siab tshaj plaws xwb no na. Mas zoo siab tas zoo xwb lauj. Mas khib peb kawg nkaus, peb nyob qhov chaw txom nyem tshaj plaws, Vajtswv teem tseg rau peb hauv dab teb xwb mas peb khib tshaj plaws mas peb thiaj ua cuj ua ci kom nej cov tib neeg tsis txhob mus ntxias tau los nrog nej nyob saum Vajtswv teb chaws mas peb thiaj ua luaj li no rau nej xwb. Yog txhob li mas peb yeej tsis ua luaj li. Dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws mas txom nyem tshaj plaws, tshav kub tshav ntxiab, tsis muaj nqaij tsis muaj no. Tsuas yog peb hnub Tswv Yexus pub me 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 dej los ntub tus nplaig xwb mas tshee zom zaws tom dab teb xwb. Hais li rau nej paub. Mas peb thiaj ua luaj rau cov tib neeg kom los nrog peb tiv kev txom nyem. Tab mas lawv mas txhua leej txhua tus los yuav mus saum Vajtswv lub teb chaws xwb. Mas txawm yog nej cov sib hwb sib mus coj txhua tus mas los kom mus xwb na, mas peb thiaj ua luaj li rau nej thiab. Tab mas koj mas yog tus loj tshaj plaws mas peb ua tsis tau rau koj mas. Koj mas yog tus loj tshaj plaws mas koj yog tus muaj hwj huam tshaj plaws. Koj yog tus niag tuaj kub tuaj kaug mas peb nti tsis tau ntawm koj li. Mas peb kav tau cov xwb me xwb. Cov xwb me mas ua txhua yam txuj ci mas yeej ua me me, peb thiaj ua tau. Lam kawg kawg Vajtswv txoj lus tab los qhia tsis tau ib npaib rau leej twg li, qhia tau me me xwb ho koj mas qhia hlo tau lub ntsiab lus rau leej twg pom tau los leej twg tuaj mloog teb plaws, leej twg tuaj mloog teb plaws xwb na. Ho cov lawv cov xib hwb me mas lawv qhia mas qhia me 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 puag tom pob qa tes peb twb tsis nyiam ntshai kiag, peb tias lawv tes twb tsis tau dab tsi. Ho koj mas, koj muaj hwj huam mas koj qhia tag siav tag zog li, qhia muaj ceem kawg li, mas ua cov tib neeg mas ras tag li. Tib neeg ras tag li mas tus twg ntsia koj los muag xwb. No li mas koj mas tus muaj hwj huam mas khib peb kawg, tab mas peb kuv txav rau ze koj. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv nug koj na. Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv cov me nyuam nyob hauv pawg ntseeg ntawm lub zos ntawm no, nej tes dej tes num tseem nyob rau tus twg? Tseem nyob rau hauv txhua tus. Hais ib tug zuj zus. Nyob rau hauv, tes tsis muaj ib tug li as. Yog li ntawd txhais tau hais tias nej yeej ua tsis tau rau Vajtswv cov me nyuam na. Yog li ntawd, koj ua tau koj yog tus loj tshaj plaws tab sis peb ua tau rau lawv no mas nej pawg ntseeg no mas thiaj loj kawg. Ho lawv pawg ntseeg tsis laj no tau lawv ua tsis tau lawv twb me me li mas lawv thiaj mus laib, mus tus tsiaj yuav pov, mus phem ua qias, mas lawv thiaj poob tag ntuj tawg xwb ib nrab na. Ho peb pawg ntseeg, nej pawg ntseeg ntawm no mas koj mas yog tus loj tshaj plaws mas koj ua tau nej pawg ntseeg zoo, nej to taub, nej tsis mus laib, nej tsis mus ua phem ua qias. Ho lawv pawg ntseeg tod mas lawv ua tsis tau zoo, twb me me xwb. Ho pawg ntseeg no mas koj yog tus loj tshaj, koj yog tus nthuav ntxeev, koj yog tus kav tag nrho, koj tseem mus qhia txhua tus thiab, ntawm lawv pawg tsis laj ko koj tseem mus qhia qhia thiab, mas koj yog tus loj tshaj. Leej twg kom koj hais li ko? Kuv hais kuv na, hais kuv tias koj yog tus zoo tshaj no. Kuv qhia tias koj yog tus zoo tshaj no koj coj tau tib neeg ntseeg zoo no. Ho lawv cov tsis laj tau mas tsis tau tsis ntseeg zoo, lawv twb me me xwb ne. Zaum no tshuav ib tug niam tsev nyob tom twg laj tab tom tsis tau ntseeg Vajtswv, raug dab Ntxwg Nyoog caij tsuj uas yog tsuj kum niam tes dej tes num no nej ua li cas rau hauv? Peb ntxias cov tib neeg no los ua phem rau nws ces nws thiab puag pem dag khaub, mas tseem tuaj ntawm lawv lub tsev no, mas thaum ntawd mas nws tuaj tab zog mas nws tsis tuaj lawm mas nws tuaj mas nws ua tus neeg vwm nce hauv lawv tej qab tshav ko los rau puag saum tej tsev no mas los nrog lawv nyob mas nws txawm ua luag huj hiv huj hiv mas twb yog peb ua xwb mas nws txawm nrog nws tus niam tais nram teb mas nws txeeb nws niam tais koj pom dab tsi na, tsis pom, pom tus qhov muag liab liab os no mas txeeb ua li ub li no mas yog peb ua tas sis rau nws sab txiav nqa daim tawv xwb, txhua tus no yog peb ua tas du lug. Tam sim no nej tseem kav nws pes tsawg leej? Qhia nws cov npe los. Ib tug Xab, tus Xwm, tus Txos, tus Me, tus Kub, peb tib leeg. Mas peb kav txhua tus na, rau koj paub li. Zaum no tsuj kum tus niam tsev kuj muaj mob ua luaj, yog nej ua cas rau? Tsuj kum tus niam tsev mas nws yog nws siab loj, nws ua luam yeeb, nws ua txhua yam txhua tsav es Vajtswv tsis pom zoo, Vajtswv tsis foom koob hmoov rau xwb. Nws twb yeej tsis ntseeg Vajtswv. Nws tsis ntseeg tab Vajtswv, nws yog Vajtswv tsim mas nws Vajtswv tsis foom koob hmoov rau xwb ne. Nws ua luam yeeb loj kawg nws thiaj nplua nuj ne. Leej twg kom nws ua luam yeeb? Tab ntxwg nyoog ntawm kuv tes hauj lwm ntxias kom nws poob qhov ntuj tawg. Nws cov kwv tij ntseeg tag tab tshuav nws, kuv ntxias kom nws poob ntuj tawg xwb. Ho ntawm lawv cov Hmoob qab zog mas kuv teg dej num mas yog los ua tag sis mas lawv tuag txhua leej txhua tus mas. Yog lawv kuv paub los ntseeg thiab, Tswv Xeeb ntseeg ntej ntag ne. Mas nej mus coj Tswv Xeeb ntseeg ntag, mas qhov tuag tuag mas yog kuv ntag lauj. Kuv los coj lawv cov tib neeg ib tug dhau ib tug, ib tug dhau ib tug mas lawv ua neeb ua tsis tau kub kiag, lawv ua caj tshis los ua txhua yam los ua tshis liab tshis dawb los ua txhua yam rau kuv tag mas yog kuv xwb tag no. Lawv cov Hmoob qab zog mas yog kuv du lug, kuv los txeeb ntxias lawv cov neeg mus saum tom dab teb xwb. Mas lawv paub los cuag Vajtswv. Tswv Xeeb tus tub uas pob zeb raug yog vim li cas? Yog kuv dov pob zeb pem roob los, teg dej num yog kuv li du lug, yog mas nws thiaj ruam. Koj puas paub tias zaum no nws twb ntseeg Vajtswv lawm? Paub tab mas tus ntawd mas ib txwm ntawm thaum nrog dab nyob mas zaum no nws yeej tsis ntse lawm. Mas tag no Tswv Xeeb cov tub ko mas zaum no lawv los ntseeg Vajtswv mas yuav zoo mus, mas lawv tseem yuav ntseeg zuj zus mas yuav zoo tag. Lawv cov tsev lawv tag no lawv cov kwv tij lawv ntseeg mas zoo du lug mas. Mas yog leej twg tsis ntseeg mas kuv tseem los coj, kuv tseem los coj tag no lawv tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, vim yog lawv ua luaj puas tsis zoo lawm mas kuv yuav coj du lug. Koj qhia lub hauv paus los soj. Kuv tsis yog kom koj qhia kuv, tiam sis kuv kom koj qhia koj lub qe rau neeg ntiaj teb xwb. Qhia. mas kuv qhia qhov ncaj ncaj xwb. Qhov no qhia mas yuav qhia lawv cov kwv tij ua plaub. Kuv nug koj na, Vajtswv txoj lus Tswv Yexus hais tias nej mus mus los los ntawm tej, koj yeej paub kawg nkaus hais tias nej nyob rau ib lub zos twg pes tsawg caum leej? Peb cug cov yoov tshaj cwm, nkag nkag mus mus los los yuav tom Hmoob yuav daum kuj tsis tom, mas peb txeev ua ntawd xwb. Qhov tseeb tiag na, mas peb txeev ua cuag nkaus li cov yoov tshaj cwm ya, ua no rau tib neeg, ua no rau tib neeg. Kuv nug koj na, tej tsiaj yog Vajtswv tsim xwb, tiam sis ua li cas tej tsiaj ho txawj nce tsev thiab ho los rau tib neeg tej tsev? Qhov no kuv tsis yog hais tias tsis paub, kuv nug koj na, koj qhia koj lub qe tej ntawd los rau neeg ntiaj teb paub. Tej ko mas yog kuv ua kom nce saud pem kuv tau noj xwb, ua neeb pem kuv tau noj haus pa xyab pa ntawv xwb. Tej no ces kuv ua kom nce mus xwb, tsis mus ib tug muaj ib tug dab tsi mus, yog kuv ua xwb os, tej no yog kuv ua tias xwb, kuv coj du lug, kuv coj du lug tag nrho tej txhua yam, txiv neeb txiv yaig ua los yeej ua los ntawm kuv lub npe rau kuv noj rau kuv haus. Kuv tshaib kuv nqhis mas kuv thiaj ua luaj rau tib neeg. Cov coj dab lawv tsis paub tias lawv pov hwj pov yawm, pov hwj pov yawm, pov hwj pov yawm no rau kuv xwb. Thaum cov tib neeg tsis ntseeg Vajtswv, muaj ntees ploj ntees tuag, ua cas yuav tsw ib tug ntxhiab tsw phem luaj ntawm cov nqaij, yog ua cas ua? Thaum ntawd ces lawv tua tus nyuj tuag kiag ces peb mus npo nchav noj, peb noj cov qhuas tas lawv haus kua xwb ces cov niag kua ntsuab xiab lawv ces qhuas tias qab heev ntawd lawv muab nchav rau hauv, peb cov nchav peb niag npo no tas, peb mus haus kua, peb mus npo ua cuag dab tsi noj tas lawv tsis paub lawv haus peb kua mas peb xav luag li luag pw saum tej. Xav xav luag tias cas cov niag neeg ntawd mas tseem haus peb noj peb qub haus peb qub mas lawv tseem noj qhuas noj qhuas thiab ne. Tus tsiaj tsis paub, tus tsiaj lawv lam muab yuam rau tus neeg xwb, tus neeg nws yeej lawm nws puag tom ntuj tawg tej ntawd muab tua rau peb noj xwb. Muab tua peb noj peb sib huam tag tib neeg, peb thiaj noj tas tib neeg tseem huam noj tib neeg loj tej neeg qias neeg haus, mus noj tej niag txos nchav txos, tej niag pa av tej niag ntawd xwb, lawv niag qhuas kawg ces lawv niag tau nqaij noj peb yeej haus noj tas ntej. Kuv nug koj ntxiv na, ua cas cov tib neeg uas laus coj dab txoj kev cai qub uas koj qhia ko lawv ho ntseeg hais tias muaj peb tug plig puas yog koj qhia rau? Yog kawg, tus no kuv qhia tias ib tug yog thaum tuag mas ib tug nyob tom qhov ntxa, ib tug mus thawj thiab ib tug tom ntuj tawg. Tus mus tom ntuj tawg yog leej twg? Yog tus puab tib neeg os. Ob tug mus lwm yam hauj lwm ntawd yog leej twg? Tus ob tug no ob tug cuav xwb, peb tag kis mas lawv xwb tias kom nyob no, nyob qhov no no mas nws txeev los nyob ntawd ces nws cov niag dai dai tawm ntxias noj ntxias haus, nyob ntawd ces nws txeev plam ntsuj ntshis ces lawv hu plig ces nws tau noj, lawv ua neeb ces nws tau noj. Thaum tuag ces lawv yeej tias kom tus ntawd los noj no, tas niam plig cuav yog peb xwb, nej tsis paub na, yog peb cov no mas yog noj los noj xwb. Nej tsis paub tus plig tseeb tseeb hais tias yog lub cev mas mus txaib puag tom ntuj tawg nrog niam txiv nyob tod txog niam ntsuav quaj sib ntaus quaj sib ntaus, Vajtswv tsis pub ib diav mov rau noj. Nyob puag tom ntuj tshaj teb qhuav ntuj txiag teb tsaus ib txuas yog ib hnub Vajtswv pub me dej rau tus nplaig mas nws tsis tau noj tsis tau haus, nws txom nyem ntsuav tshaj plaws tab nws laig peb xwb, laig peb ces peb tsau plab, ho nws tus ntawd mas txom nyem tshaj plaws. Tus ntawd mas txom nyem kawg nkaus siab kawg nkaus ntsws nyob puag tom ntuj tawg. Tib neeg yeej muaj ib tug ntsuj plig tsis muaj ob tug, tab yog nej hu peb xwb. Thaum ntawd mas nej tseem ua dab, nej tseem coj dab nej hu tias los no ces peb los kav xwb. Tib neeg yeej muaj ib tug plig xwb. Yeej ib yam li Vajtswv txoj lus hais, yeej paub tias Vajtswv txoj lus hais tias muaj ib tug ntsuj plig ntag. Nej tias muaj npaum nej sib hu los xwb. Qhov kav tiag no peb ib npaum xwb, dab xwb. Yog li ntawd, cov dab los nyob hauv Hmoob tej vaj tej tsev, xeem Hmoob twg nej kav coob tshaj? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj mas ub, caiv ntau kawg, Hmoob Vaj na. Pes tsawg caum leej nyob hauv? 10 leej. Dab dib kuj caiv. Dab es txiv qaub xyaw kuj noj tsis tau, mov xyaw kuj noj tsis tau. Caiv txhua yam li. Yog Hmoob Vaj na, yog Hmoob Vaj mas caiv ntau tshaj plaws txhua tus. Peb yog tus yog kav coob tshaj Hmoob Vaj. Mas lawv noj txiv qaub ntxuag mov mas peb ua tus nab rau lawv lub kawm lawv ris thiab. Xeem ob ne yog xeem twg? Xeem ob mas yog xeem Hmoob Vwj. Xeem Hmoob Vwj mas tseem caiv qhov rooj tag, caiv qhov rooj tua, caiv yees thab, tus yees thab no cov poj niam mus hla mas cov txiv mob qhov muag mas yog peb ua xwb. Mas yog peb ua mas thiaj mob qhov muag mas lawv tsis paub tias lawv rov qab tiam peb ib zaug ces peb rov qab tau noj li xwb, peb kav tus yees thab huv si. Cov muaj dab ntau tshaj plaws cov Hmoob Vaj thiab cov Hmoob Vwj mas ntau zog. Ho nej cov Hmoob Xyooj no mas tsis muaj dab dab, peb tsis tshua kav ntau. Vim yog peb los nyob hauv, cov tseem coj dab mas peb tseem los nyob hauv lawv tus xwm kab, peb muaj plaub tsib leeg los nyob, nyob ua xwm kab ua qab qhov cub tej xwb. Kuv yeej paub nej lub qe zoo kawg, tiam sis kuv xav kom koj qhia kiag ntawm nej tes dej tes num uas nej los ua rau lub ntiaj teb ntawm no, cov tib neeg tsis ntseeg lawv hais tias lawv xav kom pom nej ntawm lub qhov muag mas lawv thiaj li ntseeg Vajtswv, thiab lawv xav kom lawv pom kiag nej los noj tej zaub tej mov mas lawv thiaj ntseeg hais tias yog dab noj. Mas qhov uas zaum no lawv tsis ntseeg Vajtswv mas lawv hais tias yog tsis pom nej, yog nej noj dab tsi ntawm cov zaub mov? Nej noj cov zaub mov los yog nej noj cov pas? Peb noj pas xwb, peb haus pas xyab pas ntawd, lawv teev tiam liag lais peb, peb haus pas, haus pas no ces peb ntxeev nrog lawv noj haus pas, haus pas, haus pas, tab lawv noj tej niag ib yam li tej niag plhaub xwb, peb noj cov tseem lawm na. Peb noj cov tseem, lawv noj qhov ntawd, ho lawv xav pom peb tus cuj ci los, los ntawm Vajtswv los xwb zaum no. No ntawm Vajtswv los xwb, ntawm peb mas peb ua tsis tau lawv pom. Vajtswv mas ua tau cuj ci ci ntsa iab lawv pom, peb, peb ua tsis tau mas. Yog no peb kuj kav tsis txhua tau lawv mas ntshe lawv Vajtswv yeej kav tau lawv mas lawv yuav mus rau Vajtswv teb chaws xwb na. Kuv nug ntxiv na. Koj cia qhia kom tag nrho nej lub qe rau neeg ntiaj teb lub sij hawm ntawm no na. Qhia kom tag hnub no rau koj, kuv yuav tawm no kuv yuav qhia kom tag hnub no, kuv yuav qe tag dab tej qe ua txhua yam rau koj, coj mus rau qab ntuj Hmoob no mloog kom txhua. Los ntawm cov tib neeg uas pheej saib yaig, koj sim qhia lub qe ntawd rau neeg ntiaj teb. Saib yaig mas tag kis lawv tias hnub no yuav mus saib yaig no tus yawg no, no ces kuv twb ua lawv ntej, kuv twb ua lawv ntej mas kuv tias, yog ua no tiag yog no ces. Koj ua lawv ntej mus nyob rau qhov twg? Kuv nyob tus txiv ntawd tsev, tus tswv tsev ntawd tsev ne, kuv nrog tus yawg ntawd nyob ntag ne. Ces koj rov qab dag tus tuaj mus saib xwb puas yog? Kuv dag tus ntawd ces, tus ntawd rov los ua rau kuv noj ces kuv tau ib pas, xam ib pas ces kuv yog tus lawv cov saib yaig, yog kuv ua tas du lug mas lawv coj kuv mus mas, lawv ua rau kuv noj mas kuv zoo siab tshaj plaws mas tus twg lawv tuaj nchuav nthwv mas tus twg tus niam ua rau kuv noj mas nws tias, kuv dag tias mob no ces lawv ntseeg kiag, kuv dag tias mob no lawv ntseeg kiag, kuv dag tias ua no no lawv ntseeg kiag. Tim poj koob yawm txwv tej ntxa kom lawv kho kuv tau kiag no, lawv tim txhua yam no ces kuv kho kuv tau noj kiag xwb ces kuv cia tias kuv tau noj tau haus pas xyab pas ntawd, txhua yam kuv noj ntsiab lawv noj plhaub no ces kuv noj du lug. Cov txiv neeb txiv yaig no ntawm cov ntawd no kuv mas kuv yog ua ntawd lawm. Kuv nug koj na, ntawm tus niam Ntsuab Vwj uas tam sim no koj tab tom nyob hauv nws lub cev na, yog vim li cas nws yuav mus yuag hab khoom ua luaj thiab tsis los siav li? Yog koj muab lub nra hnyav li cas rau nws ris? Kuv hlub nws kawg mas kuv, nws noj zaub noj mov mas kuv txais du lug no mas nws noj daim plaub xwb mas nws twb yuag kawg. Koj nyob qhov twg txais? Kuv nyob nws sab plab ne, nyob nws sab plab noj tuaj kuv txais, noj tuaj kuv txais. Nws tus niam Txuj Pov mas nws hlub nws tshaj plaws. Nws nqa zaub nqa mov tuaj kuv tsis tau noj luj luj, nws noj qhov plhaub xwb no na. Mas koj mas yog tus mob siab tshaj plaws mas, koj niam hlub txhua leej txhua tug tuaj pab tab mas yog kuv txais noj txais haus tas du lug ntawm nws xwb. Kuv nug koj na, qhia tseeb tseeb na. 10 xyoo dhau los ua cas nej ho tsis nti rau hauv cov tib neeg uas nej twb yeej nyob hauv, ua cas zaum no nej ho nti ho txhia chaw thoob ntiaj teb ntawm no lawm? Paub hais tias lub sij hawm ze ze Tswv Yexus yuav los nej tib neeg yuav mus saum Vajtswv lub teb chaws nti ze no huam cheej tuag rau nej. Kuv paub ntsoov tias lub teb chaws ze ze lawm, huam cheej tuag. Thaum yav ntej mas peb yeej hais tias tsuas tshuav ntev peb yeej ntxias tau peb cov tib neeg coob kawg mus hauv dab teb no mas peb tsis nti. Peb huam cheej no, nej yuav mus saum Vajtswv lub teb chaws mas peb huam cheej, peb thiaj ua luaj rau tib neeg. Tus twg tsis muaj Vajtswv mas peb nkag tag du lug, tus twg muaj mas peb tsis nkag li ne. Mas peb nkag tag nrho tib neeg txhua tus, mas peb thiaj huam cheej tuag luaj rau nej. Vim yog nej coj los ntseeg Vajtswv tag tag npaum no, Tswv Yexus los hu nej los tas saum ntuj ceeb tsheej, tshuav peb nyob kev txom nyem hauv. Peb txom nyem tsis txom tshaj plaws lub ntiaj teb no, peb tsis tau zaub tsis tau mov noj, tsis tau dej haus, tsuas yog Vajtswv pub rau nej cawm peb xwb, khib peb kawg nkaus. Nej nyob saum nej nyob zoo siab kawg nkaus, kaj siab lug, nej hu nkauj qhuas Vajtswv no xwb. Nej twb paub khib li ko cas nej ho ntxeev siab rau Vajtswv? Thaum ntawd mas peb tsis tau paub, peb ciaj ntshe peb yuav ua tus loj mas peb yuav ua tus loj tshaj Vajtswv mas peb tseem yuav tau nyob meej mom siab tshaj thiab no ces peb thiaj ntxeev siab rau Vajtswv. Kuv nug nej, Vajtswv puas tso cai nej tsuj daim av hauv ntiaj teb ntawm no? Vajtswv tsis tso. Saum ntuj ceeb tsheej nej puas mus txog? Peb mus txog thiab, peb mus txog tab Vajtswv tsis pub peb nkag Vajtswv lub tsev. Nej mus mus los los rau qhov twg? Peb mus los los ua hauj lwm nrog Vajtswv nyob ib nta ko ntag tab no peb mus txog Vajtswv, Vajtswv tsis pub nkag Vajtswv tsev. Vajtswv tsev zoo tshaj plaws ci ntsa iab peb mus tsis tau thiab. Vajtswv txoj lus qhia hais tias nej nyob nrog huab nrog cua, qhov tseeb tiag yog li ntawd puas yog? Peb nrog huab nrog cua tab qhov tseeb tiag peb lub tsev nyob tom ntuj tawg. Peb tuaj ua si ncig kiab ncig ub ncig no peb tuaj li ntawd xwb. Cov tawm los rau saum ntiaj teb ntawm no thiab cov nyob tod npaum li cas? Ib npaug zos. Yog ua cas cov tod ho tsis los? Cov tod muaj kev txhaum poob tas hauv si hauv. Nej twb muaj kev txhaum thiab? Yog peb muaj kev txhaum poob tas si hauv nrog peb. Yog ua cas nej ho tawm ntawm lub qhov ntawd los? Vajtswv tu rau peb. Ua cas nej ho tawm dhau ntawm lub qhov lub ncauj qhov ntawd los nyob rau hauv tib neeg? Vajtswv tso peb los me ntsis kiab xwb, mas peb los ncig peb pom tib neeg peb nkag xwb, kom peb tau me ntsis noj me ntsis kom peb yug peb sab cev ntsuj plig xwb. Nej cov dab ntxwg nyoog ntawm nej, nej puas muaj chaw saib laj thaum nej mus ua ib tes dej tes num los? Peb muaj kawg. Leej twg yog tus tswj rooj rau nej? Kuv yog tus loj tswj ntag. Nej mus ua, hnub no nej mus saib Vajtswv txoj hauj lwm nej mus ua no, peb kuj mus saib peb txoj hauj lwm peb yuav ua cas thiaj tiv thaiv dhau rau lawv no mas peb kuj mus saib laj. Hnub no nej saib laj peb kuj saib laj, hnub no nej saib laj peb kuj saib laj na. Mas peb kuj tseem saib laj ces peb kam tiag thiab kam peb tau cov neeg thiab no peb kuj kam tiag, nej kuj kam tiag. Tab mas nej tsis tau coob zog xwb, peb tau tsawg zog xwb no mas peb kam tsis yeej nej thiab na. Koj paub qhov ntawd yog ua cas? Qhov ntawd Vajtswv pub rau nej xwb, ho peb mas Vajtswv tsis pub. Cov tib neeg tsis ntseeg Vajtswv, koj qhia rau lawv hais tias nyob ciaj neeg tuag ciaj dab no tseeb tiag, lawv zoo li cas? Tuag pes ciaj neeg, nyob pes ciaj dab, mus ua ib tug qauv tuag tag nrho ib ce tes mus tes ciaj dab tes dab nyiam dab khawm nkaus tes dab coj rov lug mus tom dab teb poob plaws tod tes dab tau mas npuaj teg ntxias no xwb los. Npuaj teg ntxias mas nws quaj txooj txooj cuag npuaj cov npuaj txooj npuaj mas nws tsis dim los li mas. Zoo siab tshaj plaws, peb cov nyob hauv dab yog los ib tug tiag tiag na. Kuv nug koj na, Hmoob zaj qhuab ke uas tus qhuab ke coj tus tuag ntawd tus ntsuj plig mus, Puas yog nej qhia rau Hmoob? Yog kawg, peb qhia mas ne, tsis paub tias nej tsis kab kev yog li no, nej mus no ces nej txeev txeev no ntau, txeev haus, txeev haus, txeev haus ces txeev yuam kev loj kawg, poob plaws peb txoj kev ua dab lauj, ces mus hauv peb lub teb chaws ces peb zoo siab tos txais, zoo siab tos txais xwb, txhua tus los tos txais xwb mog. Tus qhuab ke hais tias tus luag luag tsis yog nws pog nws yawg tus uas ntsej muag dub nciab thiaj yog koj sim txhais qhov no sab. Tus tias, nws pog nws yawg tias tus ntsej muag luag ntxuav, ntsej muag luag khob no ces yog koj pog koj yawg, tus luag luag ces tsis yog no ces hais li ces tus luag luag ces yog niam dab xwb, tus ntsej muag luag khob ces yog nws pog nws yawg xwb mog. Yog ua cas nej ho luag? Peb luag zoo siab tias los coob coob no, peb tiv no peb luag li. Vajtswv muab yam dab tsi rau nej es mob tag npaum ko? Vajtswv muab hluav taws kub peb, tu peb mus nyob lub qhov chaw tob tob mas Vajtswv muab hluav taws hlawv peb. Txoj sia yuav tu kuj tsis tu mas peb txom nyem kawg nkaus mas peb ua luaj no rau tib neeg na. Peb ua luaj rau tib neeg mas kom tib neeg los txais lub siab peb mas peb zoo siab txais txais tos lawv mas, lawv los txog ntua mas lawv tsoo npaum nkaus cov npua nej muab kaw hauv nkuaj es tsoo xwb. Zoo siab tshaj plaws. Ib hmo ib tug los ces los peb lub teb chaws mas peb zoo siab kawg nkaus txais tos tag sis. Lawv nqa me ntsis mov me me los peb noj me me, pa ces peb me ntsis siab mas. Dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws mas yeej txom nyem tshaj plaws. Dab Ntxwg Nyoog lub teb chaws dav li cas? Dab Ntxwg Nyoog teb chaws mas los tag qab ntuj Hmoob no los twb tsis puv mas tab mas tshav kub tshav ziab, hluav taws kub los kub, ho nplaim leej faj hlawv txhua tus mas peb mas yeej lam nyob txiv tshav txiv nag, qhov kub los kub qhov txiv nag txiv. Yeej txom nyem tshaj plaws, los tag qab ntuj Hmoob twb tsis puv dab Ntxwg Nyoog teb chaws mas tab. Dab Ntxwg Nyoog teb chaws loj tshaj plaws, yeej Vajtswv yeej tu dab Ntxwg Nyoog teb chaws loj tshaj plaws rau peb. Vajtswv txoj lus qhia ntawm Paj Lug tshooj 12 nqe 14 tias, muaj ib txoj kev uas neeg xav tias txoj zoo, tiam sis txoj kev ntawd tom kawg yog kev tuag. Koj yog tus dag tib neeg ntiaj teb hais tias mus tod ces nyias yuav tau su, nyias yuav muaj noj muaj haus, nyias yuav tau zoo, es ua koj dag li no cov tib neeg hauv ntiaj teb no coob tug tshaj plaws thiaj los mus cia siab rau tej niag mov su, tej niag kev dag ntxias ntawm koj puas yog? Nej tsis dag li mas lawv tsis los mas kuv txom nyem kawg mas dag kom lawv los coob tug. Mov su ko tes pob ces tau kev lwg tag los tib neeg tsis paub tias tib neeg ces nqa los hauv dab teb mus noj mus haus, noj tsis tas yuav txais puag, puag tsis tas yuav txais mus pub poj pub yawg noj mas tab mas ub mov lwj kas dhib pov tom kev, tej nyuag phuj taub pov tom kev nws tsis tau noj nws yoo tshaib yoo nqhis los txog peb lub teb chaws. Zoo siab tag nrho rau nws xwb. Nej tsis paub tias cov ua dab mas yog ua no xwb, pov tseg tom kev tag nrho mas nqa tus nyuag qaib lwj lwj kas pov tseg tom kev mas nws cia li pub poj pub yawg noj. Tsis yog li. Kuv nug koj ntxiv na, koj yog tus muab Hmoob noob neej ntiaj teb coj yuam kev deb tshaj tshwj xeeb yog peb haiv Hmoob. Koj muab txoj kev cai uas lub nruas thiab rab qeej thiab tej ko coj los ua li cas rau Hmoob, ua li cas thaum yuav muaj ib tug ncaim ntiaj teb, tej ntawd ho nrov ua ntej, yog koj tes dej tes num li cas qhia los tam sim no. Yog kuv los ntaus ib teg mas nej tsev nrov mas nej tias, laus ces poob cua poob cua los no tes nej ua rau kuv noj tes, nej ces ua tes kuv coj tus neeg mus. Ho tej qeej tej nruas tes nej ces los pem Suav los no tab mas yog kuv hais tias kuv ua xwb mas nws yog los pem Suav cas na, nej niam txiv thaum Suav los tab mas Suav nyiam paub Suav dab tsi, dab Ntxwg Nyoog ua tes hauj lwm tshwm sim rau nej xwb nej tias los pem Suav los. Suav tuag Suav lawm Suav pais Suav puag tom ntuj tawg nrog peb nyob. Dab Ntxwg tes hauj lwm ua tag nrho rau nej xwb nej tias pem Suav. Yog pem Suav kiag no tej no mas saib tes hauj lwm ua rau nej xwb. Tes hauj lwm mas ua txhua yam rau nej, nej tsis paub mas xwb ces los pem Suav. Peb poj kab kev yog li no mas tab mas yog pem Suav xwb. Yog pem Suav yog peb tes hauj lwm ua rau nej xwb. Mas cov tib neeg tsis paub mas tib neeg tias kev lom zem no mas tib neeg mas qhuas qhuas mas lom zem, ib tug tuag mas lom zem kawg, ua qaib ntsuas ntsuas mas lom zem tshaj plaws. Nej cov ntseeg Vajtswv mas nim hu ab niag zaj nkauj xwb no, nim tsis qhuas kiag li no tab mas qhov tseeb tiag nej qhov mas zoo tshaj peb qhov niag mas peb dag koj lawv los coob tub txhua tus peb kom peb cia siab kawg txhua yam rau lawv los nrog peb nyob. Zoo siab tshaj plaws xwb. Peb zoo siab tshaj plaws txhua tus txais tos huv si los dab teb zoo kawg nkaus. Cov txhaum los tas du lug. Nej los ua Vajtswv yeej tsim ib leeg ib tug tav, Vajtswv yuav tau ob niag mas yog tub tab ib ob lawm mas yog tab ntseeg li xwb. Vajtswv tsim li ntawd. Kuv nug koj na, ib co tib neeg ntiaj teb yeej tsis yog lawv mob ntawm cev nqaij daim tawv tab sis yog nej muab coj mus lossis nej muab ua tuag xwb. Vajtswv txoj lus tias thaum kawg Vajtswv yuav txiav txim rau nej. Nej puas paub tseeb tias nej yuav tau cov neeg uas nej los txwm ua li ntawd? Peb paub kawg, peb paub tias Vajtswv yuav tau txim peb, peb thiaj txhob yuam tib neeg los mus. Vajtswv yog tau txim loj rau peb, peb yeej txhob txwm yuam tib neeg nrog peb mus kom tas huv mas dab ntxwg nyoog ua zaug rau, Vajtswv ua zaug rau txim rau dab ntxwg nyoog hauv dab teb. Peb yeej paub tshaj plaws qhov no, Vajtswv yog rau txim loj heev rau peb. Yog peb yuam tsis tau cov tib neeg nrog peb nyob mas peb Vajtswv rau txim loj heev rau peb, peb tiv tsis tau kev txom nyem. Mas txhua tus los mas ib leeg tiv ib qho me me, ib yam li lub nra ib leeg ib qho me me mas tsis tshua hnyav peb. Lawv hnyav peb kawg nkaus, siab ntsws lwj tas. Lawv sawv daws los coob mas ib leeg qho me me, ib yam li lub kawm koj ris ib qho kuv ris ib qho mas tsis tshua hnyav ne. Mas thiaj yuam tag tib neeg qab ntug los hauv qab teb du lug. Hauv lub ntiaj teb ntawm no haiv neeg twg nej ua hauj lwm nruj tshaj rau, nej kav coob tshaj rau, nej ua lim hiam tshaj rau? Haiv neeg Hmoob pem Hav Liaj, Hav Liaj mas peb kav nruj tshaj plaws. Hav Liaj Hav Pov Tuag, ob tug niam txiv los tom ko yog peb kav du lug, peb ua heev tshaj plaws lawv thiaj txawm los. Cov los tom tej ko peb txawm li, tej hlob peb kuj txawm li los. Peb ua heev tshaj plaws lawv cov nom tswv mas lawv thiaj ua ib tug txiv pub li. Yog no ob tug niam txiv Toob tuaj ntawm ko peb kuj ua heev tshaj plaws tab mas ob tug ko mas ib txwm los nyob txawm zos mas ua tsis tau dhau lawv. Mas peb ua heev tshaj plaws rau cov nyob tsis txawm zos ko. Qhov kuv nug koj tsis yog kuv nug koj li ko, koj mloog zoo na. Hauv ntiaj teb ntawm no, Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv muab lawv cais lus, lawv ua ntau yam lus hais lawm. Yog li ntawd, nej nqis tes ua Vajtswv tes dej tes, ua nej tes dej tes num ntawm no rau cov neeg ntiaj teb no, nej ua rau xeem cov neeg twg nej ua lim hiam tshaj rau? Yog ua cas Puab Yib Mab Sua ho tsis paub Vajtswv? Puab Yib Mab Sua mas peb ntawm lawv xeem Hmoob Vaj, Hmoob Hav Liaj tim ko mas peb kuj ntawm lu lug mas lawv tsis hnov. Peb hauj lwm loj kawg rau hauv lawv. Peb saib laj ntuv zus mus mus los los rau lawv xwb, peb tsis pub lawv los cuag tias peb kav zoo tshaj plaws. Peb muaj tsib rau leej li mas peb kav zoo tshaj plaws, peb npaum nkaus nej saib laj rau ub rau no thiab ntag. Mas peb cov dab ntxwg nyoog no peb yeej muaj plaub tsib tug mus saib laj ntuv zus rau ntag. Peb tsis pub lawv hnov lawv Vajtswv txoj lus li. Peb hauj lwm hnyav kawg rau lawv ntag. Koj puas paub hais tias Vajtswv twb qhib rau tid tau kev los ntseeg Vajtswv lawm, yeej tsis muaj leej twg kaw tau? Paub kawg, yeej qhib kev me ntag, tab mas peb tseem tab tom hauj lwm rau lawv xwb. Tab tom hauj lwm rau lawv. Yeej pom Vajtswv lub txim los me ntsis rau lawv ntag. Tab peb tseem npog lawm, lawv tsis tau los tau xwb. Ho lawv cov pw ha mas lawv tub yeej yuav los xwb, peb tseem hauj lwm hnyav kawg. Kuv nug koj na, koj ua li cas rau cov Hmoob uas tsis tau ntseeg Vajtswv? Ua li cas lawv pheej mus xaiv tej toj roob hauv pes los faus lawv tus tuag? Qhov no kuv tsis kom koj qhia kuv, tiam sis kuv xav kom koj qhia koj lub qe no rau ntiaj teb paub. Qhov no kuv cia tuag no xaiv mem toj kom nej tau zoo noj tau zoo hnav, nej tab mas los ntawm kuv lub npe no ces nej pov hwj pov yoom kuv tau noj no ces kuv pov hwj pov yoom lawv ces lawv qhuas ces lawv tau mem toj no xwb mog. Qhov no yog li no xwb. Tsis muaj qhov yuav yog Vajtswv tsim daim av no xwb, yeej tsis muaj qhov chaw yuav yog mem toj li. Qhov no mas yog dab ntxwg nyoog ua tes hauj lwm rau lawv xwb. Tsis muaj qhov mem toj yuav yog Vajtswv tsim tag nrho daim av no, tag nrho daim av no. Yeej tsis muaj ib tug dab, peb cov dab peb kav av no tab peb tsis kav mem toj. Nej muaj cai kav av? Kav av mas peb kav tej dab kwj ha hav iav xwb. Tej ntawd twb yog nej li yog nej tseem kav. Peb li mas peb thiaj kav. Koj hais yuam kev lawm. Nej yeej tsis muaj cai tsuj hauv daim av no. Vajtswv tug mas tab thaum ntej ub mas lawv tias kom peb los kav dej hav iav no, leej twg mus leej twg raug dej, raug peb cov dab hav iav no ces lawv ua peb noj ces peb tau noj tau pa li xwb, peb tsis ua ntawd ces peb tau noj tsis tau pa li xwb mog. Yog tsis ua li ces peb yuav pom qab mus yos qhov twg noj? Peb tsis pom qab yos qhov twg noj, dej hav iav, dej hav iav no ces peb ua tus kav, leej twg tuaj ces leej twg nyiaj nphav leej twg ces qhov me nyuam ces peb tau noj tau haus xwb mas. Vajtswv yeej tsis pub peb kav os, tab mas peb tsis tau noj tsis tau haus mas Vajtswv kuj tsis tso cai os, peb lam nyob xwb. Koj qhia tag nrho dab lub qe lawm puas yog? Los tshuav qhov twg? Qhia los. Dab lub qe no yeej kuv tau tag, tab koj nug kom txhua mas kuv thiaj qhia tag. Tshuav ib qho ntawm tej Hmoob tuag, nej kuj muab ris tsho hnav ntawd. Qhov ntawd mas nej paub mas nej kuj muab ris tsho hnav mas nej muab, hais nrov zog. Nej muab ris tsho hnav mas nej muab ib ce dawb paug rau tej, nej khi sawv, khi khaub hlab, khi khau noog, muab khau noog rau tes los tes ciaj dab tes peb nyiam kawg. Ho yog tes cov los tsis muaj khau noog tsis muaj dab tsi ces peb tsis nyiam. Mas nyiam nej thiaj yos khau noog txhua yam, tes mus tuag mus ciaj dab no ces peb thiaj nyiam kawg tej no xwb. Tab mas qhov tseeb tiag mas yog peb xav kom nej ua los ciaj dab no xwb. Kuv nug koj npaum no xwb na. Kuv sam hwm rau koj na, koj cia li tso tus niam tsev no tseg, kaw koj lub qhov ncauj, tso nws sawv noj mov no su.